Ado 13 macam perempuan nan haram dikawini. Tapi adat manambahnyo manjadi 14 dengan menikahi urang sapasukuan. Iko bid'ah. Nah, tanggapan Mak Datuak. Adat itu tidak pernah mengharamkan barang yang halal. Mambari aib kapado urang kawin sasuku, bukankah itu zalim? Bukan. Itu sanksi bagi satu pelanggaran. Apo nan dilangganyo? Kesepakatan masyarakat Minang. Islam mambolehkan kawin sasuku, Mak. Iyo. Sedangkan adat tidak mambolehkan. Batua. Nah, antaro mambolehkan dengan tidak mambolehkan, apo itu bukan pertentangan? Itu pertentangan logat, tapi bukan pertentangan substansi. Mukasuiknyo? Islam mahukumkan kawin sasuku itu mubah atau jaiz. Buliah dikarajokan, buliah indak dikarajokan. Di siko adat mamiliah satu di antaro duo opsi itu, yaitu indak mangarajokan. Jelas? Kalau baitu, adat manghalalkan kawin sasuku. Iyo, manghalalkan. Di siko lah latak panyimpangannyo, Mak. Lah nyato halal, kok masih dilarang? Amak tanyo Mak ciek. Cacak itu halal? Halal. Kapuyuak? Halal. Lai namuah kamanakan mamakannyo? Ndak. Manga dek indak? Dek urang lain ndak mamakannyo. Kabanyo kalio koncek tu lamak. Mungkin. Tapi ambo ndak biaso mamakan. Nah, itulah inyo adat, kamanakan. Dalam adat, nan bamain itu raso, nan manimbang itu batin. Kalau nan duo itu ndak manaruah, tandonyo urang tak bamalu. Tidak ada adat bagi orang yang tidak punya malu. Nah, sakironyo ado anak Minang yang tidak jijik makan cicak. Silahkan makan abih-abih, tapi tolong bawok jauah-jauah ka dalam utan. Kok di kampuang juo abih mutah urang caliak. Barangkali dalil Datuak itu hanya berlaku di tanah Minang. Khusus nan bersifat naluriah berlaku secara universal, dipakai oleh siapa, di mana, dan kapan saja. Kecuali di kampuang ambo, di Medan. Di antaro 13 golongan parampuan nan haram dikawini, indak tarmasuak mantan istri dunsanak nan alun maningga. Baitu kan, kamanakan? Batua, Mak. Pertanyaan buat Bang Ahlil. Ya. Sakironyo angku punyo abang nan masih iduik, kabatulan baliau lah bacarai. Namuah ko angku guru mangawini jando dunsanak cako? Indak. Eh, baa dek indak? Indak. Indak lamak. Ah, sia ngatokan indak lamak? Batin ambo. Itu dia. Hah? Perasaan indak lamak, sagan awak, indak tega, indak sampai hati atau malu, itulah perwujudan murni dari pribadi nan bermartabat. Tapi ambo masih penasaran dengan pengertian melarang sesuatu nan dihalalkan, Mak. Tolong Mamak jalehkan. Kamanakan, melarang dalam konteks iko bukanlah mengharamkan, tapi menganjurkan agar tidak melakukan. Umpamonyo? Seorang dokter memperingatkan pasiennyo nan darah tinggi. "Jangan Bapak makan garam dulu. Angku dokter indak bamukasuik maharamkan zat garam nan halal, tapi malarang karano barbahayo." Kalau dimakan juga, kan tidak berdosa tuh. Ndak badoso, tapi innalillahi. Eh, tunggu dulu. Kawin di bawah tangan itu sah secara hukum Islam? Jangan, Pak. Ditangkok, itu dilarang pemerintah. Makonyo, label halal sajo alun cukuik. Harus nan halalan thayyibah, halal lagi baik. Iya, iya. Ado pulo pekerjaan halal nan dibenci Allah, yaitu satu talak, nan kaduo sumpah. Buliah dikarajokan, tapi kok dapek usah. Kalau Datuak Rajo Intan di sikonyo atau Datuak Intan, jan cubo-cubo kawin ka Pitalah, ka kampuang Amak. Asli Datuak Rajo Intan tu, urang baliah galanyo lah itu tu. Tambah jo rajo jo indak sajo, Datuak Intan Rajo Sampono, Datuak Intan Malawani, Datuak Rajo Intan. Atu tajuah mah, antah kok indak sampai kamari. Lai sampai kamari. Ha, kan? Indak buliah kawin sampai ka Pitalah, ka Batipuah, ka Pariangan tu doh. Tapi kalau tagak Tanjuang siko kawinnyo, tagak lo babini Tanjuang, ha, ka Payakumbuah lapiah. Babedo datar awak inyo. Jadi, indak lo saluruah wilayah dilarang kawin sasuku ko doh. Lah, lai paham? Indak saluruah wilayah. Tapi, baa manuruik adaik? Kawin sapasukuan, sumbang manduduakan urang sumando. Ndak baa gai doh, tapi sumbang manduduak urang sumando. Bini urang sumando, urang Tanjuang, nan jadi urang sumando urang Tanjuang, nan bapitaruah urang Tanjuang maanta sumando, nan manarimo pitaruah urang Tanjuang, nan manatiang urang Tanjuang. Nyo urang sumando urang Tanjuang mah tu, hanyo lo manatiang. Ado lo urang Tanjuang nan duduak di pangka. Ah, sumbang manduduakan urang sumando, kutiko baralek urang Tanjuang tu. Kama urang sumando ka diduduakan? Ah, itu nan manuruik adaik. Lah, puas. Jadi, kalau pai ka Jakarta bisuak, marantau ka 3 taun, basobok pacar, lai sasamo urang Minang. Ah, suku udah-udah. Oh, kampai. Oh, kampai, adiak, awak kampai lo, kampai udah di ma? Ambo kampai di Salo, di dakek antaro Payakumbuah jo Agam. Ndak baa doh, lapiah se lah kalau kampai kamari. Ndak masalah doh. Jadi, ndak sadonyo wilayah nan ambo tarimo dari Bandaro Kayo, persoalan kawin sasuku itu ado pituah maaturnya. Jauahnyo cari suku dulu. Basobok awak dah jauah kalua dari nagari awak, kan jauah dari nagari tu. Ah, sukunyo. Ah, sudah tu cari hindunyo. Oh, samo suku awak mah, tapi udah dari ma? Ambo dari Limo Kaum, keceknyo. Itu awak dari Solok tu, kawin jo tu, yo salah awak dinyo. Nyo samo Datuak Intan baru tu. Alun bisa lai doh kalau tibo di Tanjuang. Itu kiro-kiro. Lah, alah duduak paham tu. Itu tahun 74 di Ampang jo Kuranji. Tanjuang jo Sikumbang, Sikumbang di Ampang, Tanjuang di Kuranji. Lah manampiak mamaknyo, awak samo dari Solok, nak, samo dari Tanah Garam, Yuang. Jan lai. Adek inyo kulik garaman adiaknyo ko jo nan katuju inyo, dek gak rancak. Kamek, ah, itu jo nan katuju inyo. Ah, kawin. Andak sampai 6 bulan doh, urang bapakai sarawa inyo, nyo sandang ilia jalan mah. Akan sasek aka kasudahnyo. Jadi, urang nan dalam pasumpahan, kalau kawin sasuku, nan lah basobok, yo mak ko, ah, idiot anaknyo, ko ndak bacakak taruih iduiknyo. Ko ndak gilo kasudahnyo. Tu nan lah basobok. Nah, jadi, kok taragak mambukak ko. Mambukak-bukak sumpah tu, cubo jo lah, ndak yo baa doh. Kawin sasuku ko, kito sapasukuan alun sanenek lai doh, yo. Mangkonyo ado di kampuang koto tujuah niniak, koto limo nenek, koto tigo nenek, kan itu, atau tigo paruik. Jadi, awak ko sapasukuan bapaga jorong baru. Iko warisan dari guru ambo. Dari Cangkiang Gadang sampai ka Sitapuang Banyak, suku Koto yo, Datuak Tumangguang, ko urangnyo. Dari Sitapuang Banyak sampai ka Aua Kuniang, suku Malayu, Datuak Malako. Dari Sitapuang Banyak sampai ka Aua Licin, suku Tanjuang, Datuak Barabanso, takah itu baru awak sapasukuan. Alun badunsanak lai doh, mangkonyo Parpatiah jo Katumangguangan nan partamo tu sarumah gadang tu. Adiak ambo kini manjawek cukuik ranji dinyo tu. Dinyo na gala Parpatiah tu, si Eri di Bakau tingga, Bakauni. Sapasukuan, balain sukunyo, alah tigo ciek rumah gadangnyo, tigo suku sinan. Urang nan laki-laki di rumah gadang nan ciek ko, jadi kumandan ciek-ciek suku. Lah, nan di suku Caniago, Seri. Namonyo Yohana Eri Caniago lo, kini ko. Lah nyo tuka. Lah, jadi setelah suku 22 tagak, lah ado Tanjuang, lah ado Piliang, lah ado Bendang, lah ado Pitopang, lah ado Mandaliko, lah ado Koto, lah ado Pili, cukuik sadonyo. Batungkuikan tangan di ateh surek Al-Quran. Mulai ari kini ko, kato Angku Datuak Sudi Dirajo, kito di bawah payuang nan samo, di suku nan samo, indak buliah nikah manikahi, indak buliah kawin mangawini sampai ka anak cucu kito. Sapakaik? Sapakaik, baru babaco doa. Lah, batanyo ambo baliak, kalau lah basumpah mambaco indak ka kawin mangawini, dibukak dek urang kini ko, manuruik agamo salahnyo atau manuruik adaik? Hah? Manuruik adaik je lai. Manuruik agamo nah lai, urang nan mambukak sumpah tu urang munafik, dosa besar. Itu mangkonyo urang kalau kawin sapasukuan di indu nan samo, indu yo, nyo jauahnyo dicari suku, dakeknyo dicari indu. Di indu nan samo, Umpamonyo, ambo basobok jo kawan dari Kayu Tanam, bapacar lah ambo umpamonyo. Ah, suku Diak, Diak, Tanjuang dah. Udah, udah Tanjuang lah, Tanjuang. Diak dari ma? Ambo di Kayu Tanam, cek. Kalau tak Kayu Tanam, pasti dari Jao. Nah, Jao Tambangan tu pasti asalnyo dari Batipuah, Hindu jo samo tu. Jan cubo-cubo kawin lai. Ndak buliah doh di Hindu nan samo. Taragak urang Tanjuang jo Tanjuang kawin. Tanjuang Cupak dari Solok tadi, Tanjuang ka kawin Payakumbuah. Ndak baa doh. Jan Tanjuang Koto Lalang bae. Kalau Tanjuang Cupak ka Tanjuang Koto Lalang tu, Hindunyo samo tu. Ampek wajahnyo, anak cacat, iduik morak-marik, kok ndak bacakak taruih, kok ndak gilo. Urang asa kawin sapasukuan jo Hindu nan samo, ampek ko nyo tampuah saracik. Lah ambo caliak taun 74 di Ampang Kuranji ko, dakek Pasa Alai. Lah manobaik mamak ko, jan lai yuang. Asa awak samo dari Tanah Garam. Ah, dek nan laki-laki kulik garaman dunsanak ko jo nan katuju dinyo, dek kamek. Kawin jo itu, ndak sampai 6 bulan lah nyo sandang sarawa ini jalan. Tu bahayonyo itu kawin sapasukuan. Jadi, kalau ado kawin sapasukuan tadi ndak samo induknyo, dah lapiah salah. Ndak baa doh, cuma di masalahnyo, Mak, dalam adaik sumbang namonyo. Baa mangko sumbang, awak suku tadi Sikumbang. Piliang, bini urang Piliang, awak urang Piliang, nan mananti mamak Piliang, nan maanta mamak Piliang. Kutiko urang ka bapitaruah, tantang urang sumando angku sajak di rahim bundo kanduang, baniaik ibu jo bapak, jan bapanjang nan lai angku, kamanakan angku nyo mah babisiak salah. Baka. Jo dijawab pidato tu. Ah, itu nan sumbang dalam adaik. Awak urang Piliang dipataruah dek urang Piliang, nan ka manarimo urang Piliang. Jauah aji ka parak aji, tu lah malah pitaruah panjang-panjang. Tapi kalau koto ka Piliang, bisa. Sajak di rahim bundo kanduang, baniaik ibu jo bapak, kok lai anak Islam laki-laki, walau anak Islam parampuan. Duo sunaik, duo paralu, dikaji sunaik nan duo, bakikah batariak apuak, dikaji paralu nan duo. Bapitah basunaik rasul, lai ketek dinanti gadang, lah gadang dinanti patuik, lah patuik tumbuan tibo, adaik jo sarak batumbuan. Wajahnyo tigo parakaro. Partamo ka jadi imam, kaduo ka jadi katik, katigo jadi pangulu cukuik, kaampek bajunjuangan. Bajunjuangan namonyo. Batompangan kalau tibo di kami untuak laki-laki ko. Cukuik kaampek batompangan, mah bacari kawan ko numpang batanak dek awak. Apo ruponyo urang mando angku kini ko, ah? Baumua satahun jaguang, badarah satumpah pinang, kok elok ratak lidahnyo, kusuik di bawah manyalasai, karuah di bawah manyanihi, kok elok ratak tangannyo, singkek diambiak ka pauleh, panjang diambiak ka pangarek. Kok nyampang malam nan tarayia, ikek jatuah baju baluluak, ilang nak samo kito cari, luluih nak samo kito salam. Nak babao dek angku, ka ilia sarangkuah dayuang, ka mudiak santak galah. Sia urang ka manarimo, nan datang urang Caniago, urang tadi? Urang Piliang nan ka manjawek, urang Piliang tu. Sia nan ka manjawek? Babisiak se lagu sapanjang tu nah, cek. Ndak buliah awak dinyo. Awak samereh. Eh, banyenyeh badunsanak, diikuti awak dinyo. Ndak buliah bagalui badunsanak. Diikuti awak dinyo. Jadi itu. Jadi malongkak sumpah. Mangko ado urang nan tele kawin sapasukuan, asa samo induaknyo tu, mambukak sumpah. Niniak muyang salah basumpah, sadang mancari pitih di tanah basumpah, ndak pernah ambo mandanga tu. Nan manaliti tu Pua Tecuan, Profesor Mister Ang, mamak kakek dek si Varianto Gani di Padang. Mister Ang namonyo tu, urang nan paliang hebat di Kota Padang dulu, Cino nan dibawa Balando tu. Kakeknyo nan manaliti. Urang Minang itu asa mancari pitih di Padang, di tanah pasumpahan, harus maiyah ka kamanakan. Raso se laki awak sorang-sorang lah. Nan ma laki awak nak maagiah pitih ka kamanakan, baa iduiknyo. Kadang-kadang kan abih barangkuik jo pipik pinang sajo, dapek abih, dapek abih. Ndak talumbuak doh, dek karano ndak barakaik. Suruah-suruah lah nyo maagiah pitih lai. Tapi jan bantuak di Padang. Datang kamanakan ka rumah mamak. Nan bini mamak lah pai maambiak teh ka dapua. Dek mamak balipek lapan, urang kato 50 ribu salai. Oi, ambiak lah, Nek, nampak lo dek teh am iko. Nyo takuik ka bininyo maagiah pitih ka kamanakan. Kan jaek-jaek je urang padusi ko, ciek-ciek. Tapi nan di rumah indak yo. Hah? Lah, jadi itu. Pasan ambo nan tarakhir. Kok adonyo kok batanyo, kuliah kito nantian sampai pukua 1 ge ambo nantian. Tapi kok mancaliak Pak Wali lah ranyah ko. Awak izinan baliau pai dulu dih. Yo. Ah, alai buliah nyo Pak Wali. Ha? Tarakhir. Iyo. Ko pasan ambo nan tarakhir. Kok dapek, kecekanlah di kampuang baliak. Supayo jan tarjadi mamak bakoa dalam lapau tadi. Di mamak bakoa dalam lapau, badomino dalam lapau, kan ado partanyaan dari Cupak tadi, deh. Ya. A nan ka dipasanan, suruahlah urang dunsanak awak di kampuang tu maimbau babuko baliaklah. Ko pasan ambo. Maimbau babuko tu mambayia padiah puaso, Bundo. Dalam kajian tasawuf, padiah puaso tu harus dibayar. Parampuan kalau ndak solatnyo, padiah puaso bayar, puaso bayar lo bulan carai barikuiknyo. Buliah diansua-ansua mambayarnyo. Mambayar padiah puaso tu, sakali makan urang tigo tekong, sakali urang padusi datang bulan tu tigo tekong bareh. Tigo tekong bareh tu samo jo maundang urang babuko ka rumah surang urang. Ah, kalau baranang padusi di ateh rumah, 6 kali 7, 42. Kan 42 urang diimbau buko. Imbau 14 dulu. Nan 14 partamo tu dunsanak bini sadonyo. Ah, tu dikecek ka kamanakan awak, tu mamak kanduang, tu mak dang, tu mak etek, tu mak ungga, tu mak uncu, tu mak itam. Dikecek ka anak awak. Abih suak dunsanak laki lo sadonyo lai. Ah, tu pak uwo, tu pak dang, tu pak angah, tu pak iko, tu pak iko. Lansuang. Ah, nan maundang 14 nan katigo, baru WTS. Warga tetangga sebelah, sok kida ko.